Ok. Nyob zoo a. Nyob zoo ib tsoom noog phooj ywg suav dlawg. Nyob zoo ib tsoom noog phooj ywg suav dlawg, ntawm no kuv yog Nyiaj Foom a, has tau nyob huv xeev Michigan ntawd tuaj. Kuv tuaj rau peb lub xov tooj cua Moob Kooj Haiv ntawm no ces yog muab tej nyuag xov xwm coj lug muab thaam xwb. Tag tag thiab hnub no twb yuav tsim tsim nyog su kawg nkaus li lawm, tab sis kuv muaj ob peb qho nyuag xov xwm kws tsim nyog peb txhua txhua tus yuav tau hnov hab yuav tau paub. Yog li ntawd hnub no kuv txhaj li yuav tsum npaj tej nyuag xov xwm no tuaj muab thaam saib rau ho nws muaj xwm txheej dlaab tsi tshwm sim. Ces teb chaws Los Tsuas ces kuv tsis muaj sij hawm mus nrhav teb chaws Los Tsuas na, ces hnub no ces peb yuav tsis tau noog cov xov xwm teb chaws Los Tsuas yuav yog pib kig rua. Ces tseem yuav li caag los xij na, mej tuaj ntawm nuav lawm ces sab ntev ntev rua kuv koom hab rua kuv nyob ntawm nuav, kuv yuav rau peb mus noog saib hnub nuav hab nag hmo hnub mog ne tej xwm txheej rua tshwm sim nyob rua ntawm lub ntuj peb nyob ntawm nuav rua ho muaj xwm txheej dlaab tsi tshwm sim hab. Ho ntej tshaj plawg no ces kuv yuav muab qhov xov xwm hnub nuav yog li caag peb txhaj li caiv tsheb caiv num hnub nuav, ntau ntau lub tuam txhab txhaj yuav tsum kaw los yog thoob pes plawv Amelikas teb nuav txhaj li muab hnub nuav tsim tseg cav ua Memorial Day no na. Ces kuv yuav muab tej qhov yuav pav zaaj no xwb, ces nws ntev kawg nkaus li, tab sis kuv yuav muab coj lug mus has tsawg li tsawg tau kom peb to taub lub ntsab lug has tas yog li caag. Memorial Day no mas txhais tau lug has tas ncu txug cov thab ham kws nws mus ua tsuv ua rog tuag thaum ib puas thaum muaj Amelikas teb lug txug ncua lub sij hawm tam sim nuav, mas ncu txug cov tuag xwb. Ces hnub nuav ces feem ntau ntau ces cov thab ham nws mus ua kev cai nyob rua tod, cov chaw log tuab neeg thab ham rua tod kuj mus tshais chij hab coj paaj mus rua ces mus tshuab ke ua pib thi li pib thi tuag rua tom cov qhov chaw log paj ntxa. Qhov pib pib thaum u lug nyob rua Charleston, South Carolina, mas yog cov dlub tau tuag coob heev nyob rua lub caij nyoog, cov dlub hab cov dlawb sib tua nyob rua sab qaum teb qaab teb ntawd. Ces thaum pib ntawd ces puab txhaj li lug moog, cov dlub ntawd txhaj li ua ib lub koob tsheej ncu txug cov ua thab ham tau tuag Amelikas rov qaab sib tua Amelikas yog thawj thawj zag. Nyob rua South Carolina, nyob rua Charleston ntawm no ces puab yeej has tas puab yeej yog cov xub xub pib, naj nub no mas puab tseem naj nub khav tas puab yog cov xub xub pib. Tab sis tom qaab ntawd ces nyob rua New York mam li lug mus tshaaj taws has tas yuav tsum tau ua ib lub koob tsheej ncu txug cov tuab neeg mus ua tsuv rog tuag lawm, puab tus txaj tus ntsis, puab tej roj ntsha, puab txuj sa mus pua rua lub teb lub chaw, mus paab lwm teb chaws es kuas noj qaab nyob zoo, kuas muaj yeej. Nws mas tsim nyog yuav ua lub koob tsheej ncu txug cov thab ham kws tau tso txuj sa tseg cag lawm. Ces tsis ntev tom qaab ntawd ces nyob rua xyoo 1868 ces Virginia mam li lug tshaaj taws. Virginia lug tshaaj taws has tas thaum lub caij nyoog Amelikas hab ces Spain lug sib tua nyob rua lub teb chaws Amelikas no ces Amelikas kuj muaj cov tsuv rog zoo li ntawm nuav ces Amelikas kuj has tas tsim nyog yuav tsum lug mus ncu txug cov thab ham kws lug mus tiv thaiv lub teb chaws Amelikas nuav kawg nkaus li. Ces puab li mam li lug mus has tas yog li ntawd ces yuav tsum tu ib co aav coj lug mus log cov tuab neeg ua thab ham es tau tuag lawm, mas log dlawb log dlo xwb es sub txhaj li ncu puab tus txaj ntsis. Ces puab thiaj li tu tau li 1001 acre aav, yog tag nrho ntawm 39 lub state nyob rua lub teb chaws Amelikas, tshuav 11 lub state mas nws tsis muaj aav log thab ham na. Tab sis 39 lub nyob huv lub teb chaws Amelikas no ces puab txhaj tu tau 1001 acre aav coj lug log cov tuab neeg tuag xwb. Ces ntawm 11 lub ntawd no ces nws tsis tau tau lug mus ua cov kev cai ces tag nrho yog muaj 131 thaj chaw los yog lub phim phas xab kws log cov tuab neeg tuag nyob rua huv lub teb chaws Amelikas ntawm nuav. 131 lub mas log cov thab ham nkaus nkaus xwb os. Ces nyob rua tom qab nkawd pub lug ncu txhum li ntawd nuav tag lawm ces Ua txhais le tas tsim nyog yuav tsum tau muab cov tuab neeg ua tsov rog nyob rau World War One. World War One mas pib puag thaum 1914 mus xaus rau 1918. Ces Amelikas kuj muaj kev pluj kev tuag li 116,700 tawm tus tuab neeg tau pluj tau tuag nyob rua thaum xoom kham World War Two, World War One ntawd ces Amelikas kuj tuag coob kawg, plaub lub xyoo xwb os. Amelikas muaj kaam tuag 116,000 hab 700 tawm tus tuab neeg yog thab ham Amelikas nkaus nkaus xwb. Thaum World War Two no ces pib kag thaum 1939 mus xaus rua thaum 1945. Ces Amelikas tuag li 416,800 tawm tus tuab neeg kuj tau pluj tau tuag nyob rau World War Two na. Ces cov nuav mas yeej coj mus log ua ntu quas zus nyob rua ntawm cov phaj xab le 131 lub phim phaj xab log cov thab ham ua Amelikas nuav. Ces Kaus Lim, tsuv rog ntawm Kaus Lim qab teb hab qaum teb nyob rau xyoo 1950 mus xaus rau xyoo 1953, ces Amelikas tuag lawm 36,500 tawm tus tuab neeg Amelikas mus ua tsuv rog nyob rau ntawm Kaus Lim qab teb hab qaum teb ntawd. Amelikas kuj tau coj lug mus yuav tsum coj lug tog, coj lug log rau cov av ntawd no ua tuab quas siv. Ces thaum xoom kham Vietnam los yog Vietnam War no ces Amelikas kuj tau pib thaum 1961 mus xaus rau xyoo 1975, Amelikas tuag lawm 58,000 hab 209 tus tuab neeg nyob rua thaum ua xoom kham Vietnam ntawd. Ces Amelikas txhaj le tas tsuv rog no mas yuav tsum tau npaj cov chaw no coj mus log rau cov tuab neeg thab ham. Ces xyoo 1873 ces pub txhaj le tim xab pha txhaj yuav tsum tau lug tsim tsaab kev li kev cai has tas yuav tsum tau muab nub nua los lub tsib hlis ntuj ntawm lub vaj as thiv kawg nkaus ntawm lub Monday ntawd coj lug mus tsim tsaa ua nub ncu txug cov thab ham kws mus ua tsuv rog es tau tuag lawm, mas yuav tsum muab lub txaj lub ntsig no rau puab, hab yuav tsum tso rau nub Monday ntawm lub vaj thiv kawg nkaus ntawm lub tsib hlis ntuj sub suav dlawg cov nyob dleb nyob ze los yog tej thaum puab muab puab tus tuab neeg log rau thaj chaw hov lawm ntag. Tab sis puab ho ntseeg mas nyob lawm qhov lawm puab txhaj muaj peb nub tuaj mus saib puab tus hlub tus tshua los yog has tas puab yeej txhob txwm, puab nyob dleb puab txhob txwm coj tuaj mus log rau qhov chaw kws log thab ham ntawd ces puab txhaj muaj sij hawm tuaj no na. Thov txim lauj. Ces thaum 1873 ces nyob rau xab pha puab mam lug leeg paub thaum ntawd, tab sis thaum ntawd tsis tau dlhau coj los mus ua kev cai le nub nua. Ces puab kuj tau coj los mus sib cav nyob rau xab pha qeg xab pha sab txug ncua xyoo 1890, ces puab mam lug leeg paub has tas yuav tsum tau muab nub ntawd hab yuav tsum tau lug leeg paub nub nua coj los mus ua nub ncu txug cov qub tub rog kws tau tuag lawm. Ces 50 lub lab ntawm no mam li lug leeg paub ces nub nua txhaj dhau lug txug rau nub nua na. Es nub nua txhaj pem sij lug has tas yog nub ncu txug cov tub rog kws ua tsuv rog tuag lawm no ces muab teem ca rau nub nua, tsis paub tas vaj thiv dlaab tsi le na, tab sis nyob rau lub tsib hlis ntuj vaj thiv kws kawg nkaus ntawm lub Monday ntawd ces muab teem tseg ca le ntawd no. Es nub nua mas yog su dlej su num taag lawm mas yog vim yog qhov xwm txheej zoo le ntawm nuav. Qhov xub xwm ntawm no kuj has nyob rau tim teb chaws Amelikas twb tsis dlawb tawm tuaj moog le ntawm nuav na. Nub nua kuj Amelikas kuj tau ceeb toom le ntawm nuav rua lub teb chaws Syria Assad puab. Qhov ceeb toom rau Assad mas nyob nyob rau nws qaab teb ntawm lub teb chaws Syria ntawd no ces cia li muaj ib co ntawv poob saum ntuj lug moog rau cov Rambo. Cov Rambo no yog Amelikas cov tub rog nyob tsis xyaw pes ntsuav, Amelikas tau mus training puab kev tawm tsam cov ISIS. Yog le ntawd tam sim nuav puab tau txais cov ntawv mas has le ntawm nuav has tas sai sai tom ntej no tias cov Assad kuj yuav tuaj mus saib cov Rambo no. Ces txhais tau lawm has tas sai sai tom ntej no tias Assad cov tub rog yuav tuaj tua cov Rambo. Amelikas ntawm nuav txhad le tau ceeb toom mus tua Assad puab has tas yog puab tsis tsum tseg puab tseem mus tua cov Rambo nyob rau sab qab teb ntawd no ces Amelikas yuav txhawb nqa ntag. No ces tom qaab Amelikas has le hov taag lawm lauj, no los kuj tsis tau muaj leej twg kaam teb le caag hab lub teb chaws Assad ntawd tsis kaam teb le caag, rua qhov lub teb chaws Assad los yog Russia, nws tau lug txhawb nqa lub teb chaws Syria ntawm nuav ua ntu ua zug lug, ces lub teb chaws Syria ntawm nuav nws tau ces paab cuam luj heev ces nws txhad muaj yeej taag nyob rua huv lub teb chaws Syria, tab sis tseem tshuav cov Rambo tseem nyob, kws yog Amelikas cov tub rog tseem training puab hab tseem caum cov ICE. Yog le ntawd, Amelikas txhad le ceeb toom has tas kuv tsum tseg, ces tsis tsum tseg los Amelikas yeej yuav txhawb nqa xwb xwb le ntag. No ces peb mam rov qaab taug lw saib yuav zoo le caag os. Qhov xov xwm kuj txuas ntxiv le ntawm no nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm nuav hab lub tuam txhab mej cov caum kuv ua ntu quas zug no ces lub tuam txhab ZTE Suav, lub tuam txhab kws ua lub xov tooj coj es tes lub tuam txhab ntawm nuav mas tau ua yuam txuj kev cai, Amelikas yeej ib txwm yeej txwv tu nrho tsis pub muag cov information moog rua ntawm lub teb chaws Iran, tab sis puab pheej nyam muag moog rua lub teb chaws Iran. Ces tom qaab Amelikas hab Donald Trump ntawm nuav tau tshaaj tawm tuaj moog has tas txwv cov Amelikas cov company kuas yuav tsis xob muag cov chip moog rua ntawm lub tuam txhab ZTE. Ces lub tuam txhab ZTE no kuj muaj laj pej xeem Suav ua tej ua num huv coob tshaaj plawg le. Ces puab kuj tau poob tej poob num ntau heev ces nws txhad tso nws cov tuab neeg tuav xam txuj kev ua lag ua luam tuaj ntsib ntawm lub teb chaws Amelikas lub US Commerce nyob rua DC tim nuav ces thaaj lug ces Donald Trump txhad rov qaab qheb has tas muag moog rua lub tuam txhab ZTE los kuj tau tuab yam. No ces ua rua lub Xi Jinping kuj zoo sab kawg nkaus le. Tam sim nuav ces Amelikas tau ceeb toom rua lub tuam txhab no has tas yuav tsum noog lug hab yuav tau lug fwm txuj cai, yuav tsum tau lug moog ua lawv le tej xam nyas kws tau cog lug tseg cas yog thaum twg lub tuam txhab tsis ua lawv le txuj kev li kev cai ces Amelikas yuav txwv tu nrho, yuav tsis pub lub tuam txhab nuav, Amelikas cov tuam txhab nuav xa cov chip tej ntawd moog rua ces yog xa tsis tau moog li ces puab ua tau xov tooj tab sis puab yeej, cov xov tooj yeej tsis ua hauj lwm le os. Suav tseem keej le tab sis puab yuav tsum yuav, tsis yog tas Suav ua tau 100 feem pua na, Suav tsuas yog ua tej nyuag khoj khaum, tej nyuag leb nas nas tej ntawd xwb lauj, es tej nyuag circuit board tej ntawd xwb ces Amelikas no nws tseem ua tej nyuag chip tej ntawd tso rua huv mas txhad hu tau. Yog le ntawd Amelikas yeej tau ceeb toom rua has tas peb Amelikas qheb rua nraag tab sis yuav tsum tau noog lug, yuav tsum tau lug fwm txuj cai, tsis xob hla txuj cai. Amelikas hab lub teb chaws Suav tau xim xam nyas le caag los yuav tsis tau le ntawd ces lub teb chaws Suav puab tau teb tuaj moog has tas puab yuav lug fwm txuj cai hab puab yuav noog noog lug. Rab xov xwm no txhad le rov qaab has tawm tuaj moog has tas Suav kuj tau lug moog nyoog yawg Donald Trump kawg le lawm hab. Yog tsis nyoog ces Donald Trump yuav tsum muab txwv kag xwb, yeej tsis khe khe nws hlo le no mas, kom nws lub tuam txhab ntawd nws txhob muaj tuab neeg kom poob peev moog le no mas. Xov xwm kuv has le ntawm no txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub tim Hawaii na. Tim Hawaii no ces tam sim no mas kuj muaj cov teeb meem tshwm sim lug zuj quas zug rua qhov tom qab ntawm no ces kuj peb lub roob puv fais kuj tau tawg muaj ceem kawg nkaus le. Cov paa nchu dlub dlub ntawd muaj kab peev xwm yaas sab li 3300 mev sab tuaj rau saum u. Cov lava yog kua lab lab dlwg dlwg sau roob lug ntawd, maj dlwg tau lug moog dleb kawg nkaus le lawm. Es tam sim nuav ces kuj yog Amelikas tus governor nyob rau tim Hawaii ces kuj tau txhawj xeeb kawg nkaus, muaj ob lub power plant nyob rau tsheb tsis tsheb ntawd tau muab xaj kom kaw huv tuaj kom si vim muaj 400 rau 500 tus tuab neeg ua riaj ua num nyob rau ob lub power plant. Ob lub power plant ntawm no mas nws muaj cov roj nyob rau huv, kav ib ntsis cov lava ntawm nuav tau nrwg lug ces tsuas ho lug mus chwv ob lub tuam txhab power plant ntawm nuav no ces muaj roj nyob huv ces rau qhov yuav tawg tawm tuaj moo. Yog li cov puab ntxhais muab kaw ces 400 rau 500 tus tuab neeg ua riaj ua num huv kuj tau mus vaj mus tsev mus su lawm. Tej nom tej tswv kuj tau txhawj xeeb heev rau qhov has tas cov roob kuv fais no tseem tawg yaam kws muaj ceem hab muaj zug kawg nkaus le. Mas tsis paub has tas thaum twg hab lub sij hawm twg tej roob kuv fais no txhaj yuav kub txhaj yuav tuaj moo no na. Tub xwm kuj txuas ntxiv nyob rau Texas tawm tuaj moo le no has tas yog Bush laug, Bush txiv los yog peb hu ua Bush H ntawd na. Yog ntawd tam sim no kuj rov qaab mob hnyav kawg le, kuj rov qaab coj mus pw rau tom hospital lawm. Nws laug laug lawm ces nws naj nub mob ces naj nub mus pw hoo moom le no na ces tsuas has tas nws rov qaab mob lawm nws yuav mus pw rau tom hoo moom. Ces xub xwm kuv has le nuav tawm tuaj moo ntxiv nyob rua huv ABC, CNN tej tawm tuaj nyob rau tim Voice of America tau has tawm le ntawd tawm tuaj moo nyob rua huv Mike Pompeo tau has tawm tuaj moo ceeb toom rua lub teb chaws Iran has tas kom lub teb chaws Iran ntawd yuav tsum tau lug mus yoog txuj cai xwm le ntawm nuav has tas yuav tsum tau lug mus nyob zoo zoo nyob le puas tib nyob normal le lub teb chaws normal. Ceeb toom rua lub teb chaws Iran kom tsis xob txuam yuam rua lwm lub teb chaws lwm tsaav tuab neeg hab xob mus tsim teeb meem rua lwm tsaav tuab neeg thiab mus txhawb nqa lwm tsaav tuab neeg xws le cov Houthi Yemen los cov Hezbollah lug mus rua ntawm lub teb chaws ntawm thaaj av kws Palestine los cov ntawd lug mus rua huv teb chaws Syria. Tsis tas le ntawd, Mike Pompeo kuj tau has tawm tuaj moo has tas yuav tsum tau tso cai rua koom haum UN lug mus tshawb puab tej qhov chaw kws ua foob pob plas mas nus los nyoj cov tshuaj nuclear, IAEA yuav tsum tau tuaj moog tshawb nrhav li ntawd mas txhad le, yog tsis ua li ntawd mas yeej tseem yuav mag Amelikas rau txim rau lub teb chaws Iran ntawd nruj li nruj tau rau yaav tom ntej. Ces qhov xov xwm ntawd kuj has li ntawd tawm tuaj moog, Mike kuj has tawm tuaj moog has tas lub teb chaws Iran ntawd mas tom qaab lub teb chaws Iran Amelikas tau tawm lawm no mas vim tsim lub teb chaws Iran ntawd yeej tsis ua lawv leej twg kev li kev cai, xws li peb tug tuab neeg Iran tau muab ntes coj mus kaw rau huv lub teb chaws Iran, yawg Bab, yawg Van, hab yawg Namazi. Peb tug nuav mas yog has tas nyob huv raab kev li kev cai xyoo 2015 mas yuav tsum tau muab tso tawm, tab sis ca le tsis tso tawm le. Tsis tas li ntawd tub has tas tsum tseg tsis xob sim foob pob los pheej sim foob pob, tsum tseg xob nyoj cov tshuaj nuclear los pheej nyoj cov tshuaj nuclear le. Yog li ntawd Amelikas txhaj yuav tau thim tawm moog xwb. Qhov kws ua li nuav yog tab tom muab lub sij hawm rua lub teb chaws Iran ntawd kuas nws muaj raab peev xwm ua tau foob pob plas mas nus hab muaj nyaj muaj txaj rau qhov qheb rov qaab qheb laag luam rau nws ces nws rov qaab muaj muaj plhus le nws txuj kuj tuaj tsim teeb meem nyob rau ntau qhov chaw. Yog li yuav tsum tau noog noog lug, yog tsis noog lug ces Amelikas tseem yuav rau txim ntxiv. Nej cov nyob rau hnub Friday taag lug ntawd mas Amelikas yeej tau txwv txav cov thab naj qha ntau ntau yaaj ntau tsaav tawm lub teb chaws ntawd na, mas lub teb chaws ntawd tam sim no kub kawg nkaus. Tab sis nyob rau lub teb chaws ntawd tam sim no puab kuj, nws kuj tas yog xab phaj yus luaj no lug moog koom tes nrug nws ces nws tseem yuav xeem txom nyas nrug tsib lub teb chaws xws li Askiv, Faab Kis, Yelamas lug moog rua lub teb chaws Suav, lub teb chaws Russia no ces zoo nkaus li nag hmo puab kuj rov qaab xeem txom nyas ces nws kuj has tawv kom koom haum EU ntawd yuav tsum tau has Amelikas local little bank no tsis txhob freeze puab cov nyaj no los mas. Tab sis puab yuav has tsis tau Amelikas li na, Amelikas yeej ua tau tawv rau Amelikas yog tus tswv thab na qha na, es yog li cas has tau mas leej twg yog tus tswv ces leej twg ua cas los tau. Xov xwm kuj has txuas ntxiv li ntawm no tawm tuaj mus nyob rua qhov xov xwm ntawm no has txug ntawm tom qaab kws peb tug President Donald Trump ntawm no kuj tau sau tsab ntawv, mej cov caum kuv ces sau tsab ntawv mus rua lub teb chaws Kaus Lim qaum teb has tas Donald Trump nws yuav tsis ntsib yawg Kim Jong Un lawm, rau qhov thaum zag thib ob nws mus ntsib lub teb chaws Suav tag ces nws cov lug tau hloov taag huv tuab quas si, hab nws has tsis muaj puab, has txaus yaam le kws tsis xaav ntsib Donald Trump. Donald Trump txhaj sau tsab ntawv mus rua has tas yuav tsis ntsib yawg Kim Jong Un lawm. No ces thaum Kim Jong Un puab tau lug txais Donald Trump tsab ntawv ntawd puab kuj tau nyuaj sab kawg hab txhawj xeeb kawg nkaus has tas puab yuav tsis muaj feem xyuam yuav ntsib yawg Donald Trump tau lub 6 hli ntuj vas thib 12 2018. Tab sis lub vas xaum vas thiv nuav qab xwb no ces Moon Jae-in hab Kim Jong Un ob tug kuj tau nyag kev sib ntsib nyob rua ntawm DMZ zone ntawm Kaus Lim qab teb hab Kaus Lim qaum teb ntawd, vim kij Kaus Lim qab teb ntawd xaav kom yuav Kaus Lim qaum teb yuav tsum txhob tsum tseg txuj kev, yuav tsum nrug President Donald Trump thaam kom tau xwb. No ces ob tug kuj tau nyag kev sib ntsib nyob rua ntawm DMZ zone ntawd. Ces tom qaab ntawd ces Kaus Lim qaum teb kuj tau tshaaj tawm le ntawd ntawd tuaj mas has tas puab nyoos yuav muab puab tej foob pob los mas nus le tej ICBM tej ntawd rhe tawm huv tuab quas si, es yuav tsum tau ntsib yawg President Donald Trump nyob rua lub 6 hli ntuj vas thib 12 2018 ntawm nuav xwb. Donald Trump kuj tau has tawm tuaj mas tas yog tseeb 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 tag tag hab yeej yuav xaav ntsib tag tag no ces tseem caj sa no na, has tas tseem sib thaam tau tseem caj sa hab Donald Trump tub tso ib kab tuab neeg tub tuaj mus soj ntsuam ntawm teb chaws Singapore hab lub xeev Singapore ntawd, soj ntsuam txuj kev kws safety ntawm kev lug sib ntsib. Yog has tas teb chaws Kaus Lim nws puab tuav puab tig lug khov hab le kev kws nws yeej tau foob khom tuaj rua lub teb chaws Amelikas nuav tag tag lawm, ces txuj kev sib thaam ntawd tseem yuav caj, tseem caj caj le qub, tseem yuav sib ntsib tau. Tab sis yog tas hloov thaum twg lawm ces Amelikas nws no yeej yuav tsis thaab thaab le hab ntag. No ces qhov xov xwm ntawm nuav mas tawm ntau heev nyob rua ob nub taag lug nuav na, ib nub ob nub taag lug nuav na. Qhov nuav qhov kuv hmo nuav kuv xaav xaav coj tuaj mus has tib vim qhov nuav has tas nyob rua lub teb chaws Amelikas hab Kaus Lim qaum teb ntawd ces Moon Jae-in los kuj tsis xaav kom xiam, xaav kom Kaus Lim qaum teb hab Kaus Lim qaab teb ob tug yuav tsum tau lug moog ua phooj ywg hab yuav tsum tsaws tso cov teeb meem xwb xwb le. Yog has tas feej ib plag yuav thaam ib plag tsis thaam no mas le Donald Trump tsab ntawv ua mus rua Kim Jong Un has tas xob khav khaav, Kim Jong Un xob khav khaav nws cov foob pob plas mas nus, peb Amelikas ntawm nuav tej foob pob plas mas nus ntawm nuav muaj zug tshaaj le Kim Jong Un cov le 100 npaug, es koj xob khav khaav no ces ua rua nws ntshav sab kawg hab ces tom qab ntawd le caag los Suav kuj tau tas ntshe qhov mus ntsib Suav nws rov lug ntawd nws pauv sab lawm ces ntshe Suav rov qaab pressure hab Suav rov qaab muab nws ntswj pob ntseg rua lawm caag na, ces nws thiaj li rov qaab lug moog hloov sab le ntawm nuav hab. Amelikas los kuj tau hloov sab ib yam has tas yog le ntawd los yeej muaj lub sij hawm yuav mus sib ntsib tau tuab yaam nkaus hab no. Tus xwb kuj has txuas ntxiv le ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rua lub teb chaws Israel hab Palestine. Nyob rua lub vas xaum vas thiv ntawm nuav kag xwb ces Palestine kuj tsis tsum tseg txuj kev tawm tsaam lub teb chaws New Zealand hlo le. Qhov tsis tseg txuj kev tawm tsaam lub teb chaws New Zealand ntawd no ces puab kuj tau nqa qw nqa pob zeb tuaj. Cov Palestine mas npaaj txhua yaam txhua tsaav tuaj nyob rua ntawm cav teb, ces Israel cov thab ham cov luav tham tej ntawd ces puab tuaj ces puab kuj pov pob zeb, pov pob caa, pov qw puas tsaav puas yaam tuaj mus rua tej thab ham tej ntawd ces tub ceev xwm thiaj li tau tua ua nws cov Palestine peb tus tuag kag, ua coob tus kuj tau raug mob nyob rua lub vaj San Juan Chi nuav. Cov teeb meem ntawm nuav yuav tsis tau tau tag yooj yim hlo le. Ces kws tawm tsam hab kev tua ntawm nuav ces New Zealand mas tsis pub kom tshwm New Zealand li na, tseem pob zeb tuaj raug lub thaj xwb los yeej mob li New Zealand li os. Pob zeb hla dhau cas teb xwb los yeej mob New Zealand li lawm, ces New Zealand yuav tsum tua kag xwb xwb li no los mas. Ib qhov xov xwm phem heev tau tshwm sim nyob rua lub teb chaws Yemen, tau lub vas xaum vas thiv nuav kag xwb mas fuab cua phem hab nag kuj tau lug hlub kawg nkaus, dlej kuj tau nyab ntau thaj chaw, cua kuj tau nplawm, tej nyuag tsev nqeeb, tej nyuag tsev ntaub kaus ya nplig nplig nplug nplug rua ntau qhov muaj 2 lab ntawm tus tuab neeg kuj tau raug cov teeb meem kws tsis muaj vaj tsis muaj tsev hab dlej tau lug nyab tsiv ua sab ua sua rua ntau thaj chaw, muaj ntau ntau tug kuj tau pluj lawm, tab sis puab nrhav tau kuj muaj plaub tug tau tuag lawm. Ces tam sim nuav txuj kev pab cuam nplaj teb ntawm nuav kuj tau nqeg pem nyaj txag tej ntawd kuj tau moog pab ntawm lub teb chaws Yemen ntawd lawm, puab tsis pab ces puab yuav tuag tag tag li no ces kuj muaj koom haum UN kuj tau nqeg pem moog pab lawm hab ntag. Xov xwm has tawm nyob Moscow tawm tuaj moog lub teb chaws Nyij Pooj no kuj tau has tawm tuaj moog, Suzy Abe kuj tau moog saib yawg Putin nyob rua pem Moscow ces yawg sib tham txuas dlaws tso cov island lub teb chaws Russia tau tuaj muab aws taag ua tuab quas si lawm. Ces tam sim nuav has zoo li tsis hum xeeb li Russia rua has tas tib yaav nuav moog thaum u lug txug tam sim nuav mas yeej tsis tso cai rua ib tug Nyij Pooj nuav moog saib los moog txug ntawm cov island, 80% cov island kws muab poob rua lawv lub teb chaws Russia lawm mas yog cov tuab neeg Nyij Pooj nkaus xwb. Ces tsis tso cai rua ib tug Nyij Pooj twg yuav moog tsuj hab moog saib li lawm. Ces tam sim nuav Russia kuj tas yuav qheb kev rua Nyij Pooj cov laj mej pej xeem moog ncig ua si, yog moog raug kev li kev cai hab muaj visa nkag moog rua ntawm cov island ntawd, mas yuav Nyij Pooj yeej tseem xaav tau Nyij Pooj cov island rov qaab lug kawg nkaus li no na. Tom ntej seb yuav muaj xwb theej dab tsi tshwm sim ntxiv hab. Xov xwm kuj tseem has txuas ntxiv tawm tuaj zaj no kuv rov coj peb moog noog cov xov xwm nyob rua ntawm Malaysia. Malaysia kuj has txug ntawm txuj kev xaiv nom xaiv tswv yawg doctor 92 xyoos Mahathir. Mahathir tau lug ua tus nom tswv, tus president tshab tam sim nuav nwg nyuam faiv xim lab na, nwg nyuam faiv xim lab ntawm nuav ces ib txwm puab yeej nyam sab teb chaws Askiv, rau Askiv ces lub teb chaws muab ekaras rau lub teb chaws Malaysia, ces cov tuab neeg Malay ntawm nuav tau ekaras lug ntawm Askiv. Yog li ntawd puab yeej tseem fwm Askiv kawg nkaus. Txij li yawg Mahathir tau lug muaj ua president ces nwg kuj tau muab rab xam nyas ntawm lub teb chaws Suav lawm, Suav yuav ib txuj kev lug fais tuaj nkag mus rau lub teb chaws Malaysia ntawd ces yawg kuj tau muab lawb lawm, nwg tsis xav kom, yog tas yuav Suav yuav tuaj ua kev lug fais no mas, kev lug train no mas yuav tsum tau cem los cas txhua tshab. Yog Najib Razak ntawm nuav mas nwg muab, nwg saib Suav luj dhau hwv lawm, muab favor Suav dhau hwv lawm mas yog yuav tsum tau muab lawb tawm ua tuab quas si. Tuaj lub caij nyoog ntawd xov xwm kuj txuas ntxiv tawm tuaj moog txug has txug yawg Najib Razak kws yog qub president kws yeej ib txwm tuaj Suav tos hab yog noob Suav ntawd. Tom qaab kws yawg doctor Mahathir tau muaj yeej ua president ces nwg kuj tau tso tub ceev xwm moog tshawb nrhav txug yawg qub president Najib Razak ntawm nuav lub vaaj lub tsev hab nwg tej nyaj txag, tej aaj, tej laj, tej teb, tej kub, tej khoom kws nwg muaj es muaj muaj nuj nqes nyob rau hauv nwg lub vaaj lub tsev, tag nrho nwg tej nyaj txag khoom tag nrho ib puas tsav yam 90 million dollars ntawd mas yeej muaj pov thawj has tas yog nwg khib lav khib koom lug xwb. Ces tam sim nuav mas puab yuav muab aws hab muab txeeb yeej tsis tau muaj pov thawj has tas yawg Najib Razak nuav txuj tus nyuag nyaj hli tej ntawd xwb, nwg yuav tsis muaj nyaj txug li 90 lab dollar es tsis muaj pov thawj qhov twg hlo li. Tam sim nuav puab taab tom yuav nrhav seb yuav li cas yuav coj nwg lug moog teem txim tuab yaam nkaus. rau qhov nws tsev tuab neeg los nws tej txheeb tej ze, nws tej phooj ywg cia li nplua nuj tag ub tuaj ua si li. Tam sim no puab tsis pub nws tawm ntawm lub teb chaws Malaysia los li, ces nws kuj tej zag tom ntej no ces nws tej nyaj tej txag tej vaj tej tsev tej khoom ntawd yuav poob tag huv tuaj ua si lawm, rau qhov Doctor Mahathir nuav nws tau lug ua president mas nws yeej yuav ua le sab Europe los America tsis kev coj noj coj ua xwb, tsis yog twb tau lub hwj chim tseem tau nyaj huv tuaj ua si hab mas muab luj dhau lawm. Tau lub hwj chim yuav lub hwj chim xwb tsis txhob yog tau lub hwj chim tseem yog fuab nyaj fuab txaj fuab aav fuab laj fuab teb tuaj si no ces yog muab awm ntaus yaj dhau. Ces tam sim no mas yuav coj nws lub teem tsim tseg tom ntej no nws yuav tau raug kaw tuaj si na. Ces nyaj txag yuav poob mus tuaj ua si lauj, hab tej contract mus rau Suav los yog yuav muab lawb tuaj ua si rau qhov Malaysia ntawm no mas yeej tsis thuam Suav ib zag li. Txij li yog Najib Razak no lub ua noj ces nws cia li tuaj kag Suav tog lawm ces Suav rau sab quas ntso tuaj ua luam nyob rau lub teb chaws Malaysia. Cov Malay no rov qaab lug tau noj ces cov Malay no txhais yuav tsum tau muab tig rov qaab lug rau sab Europe lub America teb no kom ntau li ntau tau. Xov xwm kuj txuas ntxiv tawm tuaj nyob rau tim BBC News Europe kuj has tawm tuaj moog has txug tawm lub flight nyob hoom MH17 es nyob rau xyoo 2014 yaa sau ntawm lub teb chaws Ukraine, ntawm Crimea, ntawm sab ntawd lug ces tau muaj mos txwv yaa tuaj raug ntawd na ces tam sim no ces kuv kuj tshawb nrhav tau lawm no. Nws ncu qaab lawm nws tias lub caij nyoog lub nyob hoom MH17 ntawd yog 298 tus tuab neeg nyob rau saum kuj raug muab txais ces poob tej tuag huv tuaj ua si li. Tam sim no Netherlands los Australia puab cov tub txawg tub ntse tshawb txug cov txhais hlau los txhua yam txhua tsav puab paub tseeb meej has tas cov mos txwv kws yaa tuaj raug lub nyob hoom ntawd tau poob lug yeej yog Russia lub ntag. Tam sim no puab yuav coj lub teb chaws Russia coj lug mus teem txim thoob rau lub koom haum kws ICC lub xam txam txim ntawd. Ces tam sim no Russia yeej tsis ua ib lus hlo li, tsis teb tsis has cas li. Lub koom haum no hab Australia, Netherlands no yuav xav kom lub teb chaws Russia yuav tsum tau lug moog them tej nuj nqes ntawd hab tsis tas li ntawd lub teb chaws Russia ntawd yuav tsum tau lug moog, nplaj teb no yuav tau has rau nplaj teb no lug moog rau txim rau lub teb chaws Russia no los mas, rau qhov lub teb chaws Russia no yeej tsis yoog txuj cai li, lam tau lam tua tej nyob hoom civil mas yog ib qho kws txhum txuj kev li kev cai nyob rau lub nplaj teb no luj kawg nkaus. Ces tam sim no tsis seb lub koom haum ICC ntawm no puas yuav muaj tsaab peev xwm coj lub teb chaws Russia tuaj moog. Yog tas Russia tsis tuaj moog no ces puas yuav txav lag luam ntawm lub teb chaws Russia ntawd kom hnyav li hnyav tau hab yeej muaj pov thawj tseeb tseeb zoo li ntawd. Tus xwm kuj has txuas ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj moog hab os, lub teb chaws Suav kuj tau npaaj txhij txhij txhua txhua lawm has tas puab yuav tuaj mus fwv tub rog nyob rau ntawm cov koom pov txwv es puab tsim tsaa rau tshab ntawd. Tam sim no puab tuaj tsim tsaa rau tshab tab sis puab kuj tau thuam Amelikas, Amelikas twb paub tseeb meej has tas puab coj kam paj coj nyob hoom tua rog tej tuaj txhij vug rau nrag. Lwm lub teb chaws tau tuaj lug mus dlhau ntawm thaaj chaw ntawd mas yuav tsum tau ceeb toom rau tus Suav mas puab mam li moog, Suav txhaj tsis kov. Tab sis Amelikas tuab leeg nws moog nws yaj nraim moog xwb, nws yeej tsis qha tus Suav paub li mas tau qau tus Suav heev. Tus Suav Amelikas tas Amelikas ib txwm muaj lub teb chaws Amelikas no lug Amelikas ib txwm moog moog lug lug ntawm thaaj chaw ntawd yeej tsis tau thov kev tso cai ntawm tus Suav hlo li. Yog hnub nuav rua ho yuav tau thov kev tso cai, Amelikas ncig moog moog lug lug le ntawd, tsis kib tsis ze ntawd xwb. Lub teb chaws Suav tub npaaj yuav koom npas tab sis Amelikas cov kam paj tuav rog ob lub luj luj mus ncig ntawd ua rua Suav tsis qaab sab yuav lug mus koom npas, nws fwv puab tej tub rog sau tej nplais dlej sau nroob qhuab hlo li. Ces tau thuam Amelikas tas qhov Amelikas ua le ntawd mas yuam txwv cai hab saib tsis taus tus Suav li lawm. Tab sis Amelikas tas ib txwm Amelikas yeej moo moo lug lug, yeej tsis tau yog leej twg le hlo. Hnub nuav ces Suav rua tias yog Suav le no mas Amelikas tsis leeg paub tej ntawd li no na. Peb mam taug lw mus ntxiv saib puas yuav yog li ntawd hab. Nyob rau lub weekend no kag xwb ces, nyob rau lub weekend no kag xwb nyob rau ntawm lub teb chaws Faab Kis, Faab Kis tus nom tswv kuj tau moog rua peg lub teb chaws Russia tuaj yaj nkaus, ces nws kuj tau moog ntsib yawg Putin dlaws tso cov teeb meem kws Amelikas tau tawm ntawm txhaab xas nyas nyob rau xyoo 2015 kws Obama hab John Kerry ob tug tau mus xeem xas nyas nrug lub teb chaws Iran. Es tam sim no ces Amelikas tawm lawm ne, tshuav puab tsib lub teb chaws xwb, puab yuav ua li cas es thiaj li yuav tuav tau lub teb chaws Iran ntawd nyob kom khov khov. Ces mus tawm tso cov teeb meem li ntawd. Tab sis nyob rau lub weekend nuav nyob rau ntawm lub teb chaws Faab Kis mas cov laj mej pej xeem kuj tau lug mus sawv tawm tsaam yawg Macron ntawm nuav luj kawg nkaus kom yuav tau lug reform rua tshab, rua qhov nws tau cog lug ua ntu quas zug lug, tab sis nws yeej tsis tau ua lawv li nws txuj kev cog lug hlo li no ces tam sim nuav laj mej pej xeem thoob pes plawg ntawm lub teb Faab Kis kuj lug mus sawv tawm tsaam ntau kawg nkaus li. Tub xwm kuj hab txuas ntxiv tawm tuaj mus nyob rau nraag Colombia ces tam sim no kev xaiv nom xaiv tswv kuj lug ze zuj quas zug. Tam sim no ces phav faim qhab lawm los kuj muaj zug zuj quas zug rau qhov ntawm lub teb chaws Colombia ntawd mas cov tuab neeg moog ua yeeb ua tshuaj nyob rau tom hav zoov yeej tseem coob kawg nkaus li na. Yeej tseem ua npaim ua npug tseem coob kawg nkaus li, txuj kev sib ces la cas tsis sib hum li. Tab sis yawg faim qhab tam sim no yog nws, tab sis nws muaj feem xyuam yuav lug mus dlaws tso tau cov teeb meem hab suav dlawg kuj xav tas ntshe nws yuav yeej no. Peb mam taug qaab taug lw mus ntxiv saib kev xaiv nom xaiv tswv nyob rau Colombia nws rau ho zoo li cas. Ib tsaab txwv xwm tawm nyob rau BBC News tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Iceland. Lub teb chaws Iceland puab kuj tau muab ib tsaab kev li kev cai coj lug mus tso rua laj mej pej xeem xaiv. Tsaab kev li kev cai ntawm nuav mas lub teb chaws Iceland ntawm nuav mas feej yuav muaj ib co tuab neeg feej, cov quas puj kws feej xaav tshum me nyuam heev. Tab sis lub teb chaws ntawm nuav puab kuj tau txav txim sab tsis tau thiaj li yuav tsum tau muab rua laj mej pej xeem lug xaiv saib yuav tso cai rua cov quas puj nuav tshum me nyuam los tsis tshum. Ces tsaab kev li kev cai nuav puab tau vote ces cov tsis pub tshum nuav lug muaj yeej lawm ces puab tsim tsaab kev li kev cai nuav nyob rua lub teb chaws Iceland ntawd yuav tsis pub thau me nyuam hlo li. Ces tus xwm kuj has li ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rau lub teb chaws India na. Lub teb chaws India ces kuj muaj qhov xwm txheej zoo li ntawm nuav. Nyob India hab Pakistan ces puab kuj muaj kev sib ntaus sib tua nyob rau lub 7 hli ntuj vas thib 20, nyob rau lub 5 hli ntuj vas thib 25 taag lug ntawd nyob rau Kashmir. Kashmir ntawm nuav ces ib txwm yeej Pakistan hab India ob tug yeej tau sib txeeb ua ntu quas zug. Cov tuab neeg nyob rau ntawm Kashmir ntawm nuav xaav xaav mus npuab rau sab Pakistan, tab sis Kashmir ntawm nuav India tau awm lawm 70 feem pua, Pakistan awm lawm 30 feem pua. Ib qho nyuag me me tseem mus poob rau Suav hab. Yog li ntawd txuj kev sib ntaus sib tua ntawm nuav ib tug muab lam rau ib tug tas ib tug xub peb phom no ces kev sib tua zag ntawm nuav kuj muaj kev ploj kev tuag plaub leeg hab muaj coob leej ntau tug kuj tau raug mob nyob rau lub caij nyoog tam sim nuav. Tus xwm kuj has txuas ntxiv nyob rau Nation. Nation has li ntawm nuav tawm tuaj moog has tas nyob rau huv lub teb chaws Thaib, cov tub ceev xwm kuj tau moog tshawb nrhav tau nyob rau ntawm sab qaum teb ntawm lub teb chaws Thaib ces muaj cov teeb meem zoo li ntawm nuav, puab kuj mus ntes tau tsib tug tuab neeg nyob rau sab ntawm qaum teb, nyob rau ntawm Taj Bum. Nyob rau Taj Bum ntawd ces puab kuj moog ntes tau tsib tug tuab neeg, tsib tug tuab neeg no ces puab lam has tas yog cov nav tsho lab, ces puab mus tshawb nrhav tau kuj muaj cov phom ntev, phom miv hais, muaj thaum muaj mos txwv ntau heev, 10 tawm phav lub mos txwv muab zais rau nyob rau ntawm lub taj npus. Kuv tseem mus tshawb nrhav tau cov 55 mm hab, kuv tseem mus tshawb nrhav tau ntawd nyob rau moos Thaj Luas, cov M16 lauj, cov 9 AM lauj, los mus rau cov mos txwv cov maj tej ntau lub heev nyob rau ntawm thaj chaw ntawd. Mas tsib tug ntawm nuav ces puab has tas yog cov tuab neeg nav tshaj lab, cov ntawm nuav puab lus noog has tas yog cov ntawm nuav puab npaj tseg ca vim tsis yog has tsis sib hum no ces tsam tsuas ho yuav tau siv tej ntawd. Tom qab kawm nais phoo Prayut los yog Prime Minister Prayut ntawd, nws pheej muab lub hnub nyoog kws xaiv nom xaiv tswv no hloov mus ua ntu quas zug. Tub tas lub 11 hlis ntuj no xaiv, tam sim no tas tsis xaiv lawm, lub xyoo 2019 lub 2 hlis ntuj no los tas lub 2 hlis ntuj los yuav tsis tshwm sim, yuav yog ntev zog hab no ces ntshe cov nav tshaj lab ntawm no thev tsis tau txuj kev, nais phoo Prayut no pheej ua dlog ua rig li ntawd no ua ntu quas zug. Yog li ntawd ces puab txhad mus nrhav tau cov tam sim no ces kub ntxhuv nyob rau lub teb chaws Thaib ntawd tsis paub has tas tom ntej nws yuav muaj kev kub ntxhuv li cas hab, uas yuav muaj xwm txheej dlaab tsi tshwm sim hab na. Ces hnub no xub xwm tes muaj li nuav hab lub sij hawm xaus nkaus lawm hab ces kuv yuav muab tso tseg xyoo li ntawm nuav. Zoo sab ntau mej tuaj koom kuv ua ntu quas zug hab na, sij hawm tsis tau tag hab lawm. Zoo nkaus li kuv cov xub xwm kuv tag lawm hab tag tag ces vas xaum vas thiv hab holiday li ntawm nuav ces yeej tsis muaj xub xwm ntau li hab na. Ces tso tseg rau koj lauj. Ces tswj suab koj tuaj lawm muab tso lub sij hawm rau koj, nyob tuam koj nyob koj twg muab sij hawm tso rau koj.